Ya quemó el planta del Interco Manufacturing Corporation Incorporated ali na barangay Kampong Islam en madrugada. Mga alauna en ante madrugada. De repente lang arde este porción del pre-pressing plant mientras ta funciona el máquina del planta. Ya llama sila con el mga bombero para poder dahil apaga con el fuego. Así con el dila operator del planta. Ta continua sila con el dila operación de este año hasta na viernes fecha 13 de este mes. Pero ya si sila para con el operación por causa con el quema. Na investigación del bombero. El fuego principio aquí na e-press plant cooker number 2. Ya arde el overhead conveyor lleno de mga pino copra. Por eso es que deben arde el fuego. Ya alcanza na 90 minutos antes ya puede apaciguar al bombero con el fuego y el destrozo. Tali na más o menos de 1.5 millón de pesos y no hay man quien ya sinti duele durante el incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.